Оцунна хӀун деш вара? Чай доккху. А, вайни? ХӀинца мел-мел буц оцу юкъа? Аждар буц, душица. Хьожо буц. Хьожо буц, правда, мало, не успел собрать. Чебрец, тӀаккха тысячелистник, мята, ромашка, потом ещё что, сейчас вспомним. Потом название не знаю, цветок один от давления. ХӀун до цо? Давление твоё, ну, уже дӀадаьлла, нет. Ажа хӀара мята хир ю-кх. Ага, яц, мята яц. ХӀара тысячелистник ю. Это как раз-таки мята. Ю? И гӀа ма дукха. Даже раскрошить я. Так, хӀара корта бегӀ юьту моьттуш. Ромашка ю. ХӀинца хӀокху чайно хӀун до баха? Парный чай. Цхьаъ верг шех лоьтича, шиъ верг вовшах лоьтича, дацара? Вайн хӀун хуьлуш ду? Так, Ерик, хьаэца вай кхузахь. Обстановка зударий бац кхузахь, шеш бу. Поэтому им вечный шура ю, ас кофе мало. Нускал ваьлла деза марахь тхо метта. Деза, как раз дӀадуьйцуш дара. Ан дӀадер дара. Хьо тхан цхьа жима стаг ву, как раз далор долуш. Ча да эц, леша гуш ву. Хуннам о хьалаьллур ю долуш. Вот, уже пример гайт бо. Ажа нойце, вай нойце хьалсал мехкарий. Ас иза уж дагойтар йонар царна. Ну, жим эхь еташ ву вай.